Aksi tawuran dua kelompok warga kembali terjadi di kawasan Manggarai, Jakarta pada Selasa malam. Ya, tawuran yang terjadi di perlintasan kereta tersebut membuat perjalanan kereta terganggu. Dua kelompok warga yakni warga Manggarai, Jakarta Selatan dan warga Tambak, Jakarta Pusat, Selasa malam terlibat tawuran di jalur perlintasan kereta. Warga saling serang dengan menggunakan kayu, batu, bahkan senjata tajam. Akibat aksi tawuran ini, perjalanan kereta dari stasiun Manggarai menuju kawasan kota dan Tanah Abang terganggu. Para penumpang terpaksa menunggu di dalam stasiun selama lebih dari 1 jam karena kereta tak bisa diberangkatkan. PT KAI terpaksa menghentikan operasional kereta hingga tawuran berakhir untuk menjaga keamanan para penumpang. Udah nunggu berapa lama? Udah nunggu berapa lama? 1 jam yang lalu. Niatnya mau tetap naik kereta apa naik transportasi lain? Kendaraan lain aja lah, soalnya masih lama banget. Lagi juga keretanya belum balik lagi. Ada ke kota biasanya juga di situ jalannya masih ada yang tawuran, jadi nggak bisa. Jadi nunggu kereta aja. Polisi baru berhasil membubarkan aksi tawuran sekitar 1 jam kemudian setelah petugas menembakkan gas air mata ke udara. Belum diketahui pasti penyebab tawuran ini. Namun tawuran memang kerap terjadi di kawasan ini hingga membuat perjalanan kereta api terganggu. Rizky Ikhtiar Yahya, Jakarta.